Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola Joel asula bonu bwa wenge di malalanga okalata Efeso bepasi belalu miemba boti ya domu na minei na te na domu na libwa nde na di malanga mo esele biso dilonge ate bate yamba ndolo nawa ate bate yamba ndolo nawa nano mabongoma singanemba iwi yamyanjako bate yamba ndolo ndolo nawa ate ndolo nawa kwana wasi umse o wasewa tatan wamenende wempulimwam ninyonga mekolo bate yamba ndolo ndolo nawa ate ndolo nawa tonguyana eyalango londe mukamwa bana bongo. Amen. Efeso bepasi belalu miemba domu na minei na te na domu na libwa otenetila bena o nyolanika na manuma mabongo mam oboso bwa tete nyena onyola unde mbia te omoi na owase mubenno dina na kaponda mbwamwa bosangi bwao abolena binyo lembame na nginya o mota tete ntongya na mudimwao na tongya na dube Kristo aje o milema manyu kanyena lobene mianga losikimeye pe o ndolo na mwemba na basangeli bese lowele bia njeye tindame na bwaba na njiba na jasame lo biye pe ndola Kristo nyena ni buki di bielese na lolondisabe o belondedi baloba bese. Amen. Bona tete na bona yeye yene pasakalati eben mambo jita nde na plande osobwa lambo diwoto mambo maba lambo la boso lende muka lambo dilonde maba pe dimene no wajita lende ndolo jomele lesondena jokwe okane onyola ndolo dikane onyola su biso momene na dinyake ondolo nde dikane na iwiye ebanja nika nde nyenge ya su nya boso nya sobwa nje na loba a nengele no biso mambo me jita mena mibebe ojeka biso bolane nje loba abodi no biso nde tanga eboledi epeti epeti sepe momene emongwane biso okusa nje loba abodi no biso ye nde muka loba ende ndolo abwa pe nyongi nanika ebe biso edinge dinga boso jokwe okane Yehova na abate biso ndolo jokwe okane Yehova na bandolo basu babene ndolo jokwe okane Yehova o nyola nje ya bwam di mapula no olongela babena ditondi no babena beba tete abandolo disi bobse na bina longela sula muka di yoki oponga nde oniponda di mapula no oponga bwanga bwasu bepete nde muka tete momene ongwane biso. Na di sí ɓɔ̌psɛ ó díndimɛnɛ jémeye. Ɔ́ mbɔ́lɔ́n ná jǐta lá mambo ó owásē ndé dí tiŋgamɛ ó muká, ó ɓón ɓá wɛ́ŋgɛ́ tóɓótóɓó muká na ndólá Kristo, ndólá Kristo é ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó bundea na ó bundea. Amen. Na mabolá ndé owá masóma. Awa tetɛ́ ní e lɔ́ndɛ́ bisɔ́ ó ŋgeá ó pétísɛnɔ́ toŋgoya na eyalá ŋgɔ́. Ɓola bisɔ́ ná dí bíye kánɛ. Ɓola bisɔ́ ná dí tɔ́ndɛ kánɛ. Ɓola bisɔ́ ná dí tiŋgamɛ ó muká. Ɓola bisɔ́ ná dí kánɛ owá na ndólá ŋgɔ́ é yambe na dí ɓáte pɛ́tɛ́ ó tɔ́ndɔ ka pɔ́ kanjé Pétro á pɔínɔ̄ ó dimɛnɛ lá ndóló ó ɓwánɛ́nɔ̄ mɔ́ munyɛŋgɛ ó seŋgá pɛ́ wa mɔ́ wonja kwálisanɛ mɔ́ ná á ɓoleye owá tetɛ́ leyɛ́ bisɔ́ kánɛ ná dí tɔ́ndɛ ndé dí wɛlɛ pɛ́ tɔ́ndɔ níkamɛ́nɛ́. Na masɔsmɛ wá é ɓɛ́ ónyólá mubúedi, é ɓɛ́ ónyólá moto a ɓeboa, é ɓɛ́ ónyólá núnú ɓɔ́lɔ́nɛ́ nyá ndolo, é ɓɛ́ ónyólá mambóa másu na ó ɓáteye bisɔ́ ní njai na ní ntítímbɛ́ ó kánɛ wá ndé ó kánɛ wá ónyólá ndolo. Sɔsmɛ wá mlemlem ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ na ekombo ásu, ɓola ɓána ɓɔ́ŋgɔ na ɓá tɔ́ndɛ kánɛ wá. Túkú á lɔŋgɛ́ lásu lá muká. Leyɛ́ bisɔ́ na njé ó pétísɛnɔ́. E pétí pɛ́ bwâm ó lɔndɔ lásu. Lé ndé ŋgúdi ó ɓodínɔ́ bisɔ́ ná dí wɛlɛ ó tɔndɔ. Námsɛ́ ɓôn búnyá na minɛ́ mí mayɛ̌ ó dina lá Kristo Yesu. Amen.